Ayisa la salonoo. Hey, ka be fo salonoo. Hey, a ye teyi, a ye teyi, a ye teyi, teyi. Yeah. Abdoulaye. Ɲiŋ muta. Niŋ i taata, a fo i mama ye ko i be tara la jaŋ ne fo janniŋ saŋ. I ye a moyi le ŋa muŋ ne fo? Ŋa muŋ ne fo? I ko, haa, n ŋa tara jee fo janniŋ saŋ. Janniŋ saŋ. Haa. Niŋ a ko i ko seyi, a fo a ye hani n baamaa ko a ka taa dulaa to, a ye haaji kumbaariŋ baa soto. I faamaa niŋ a naata naŋ, a fo a ye kodoo taa a ye a dii. Niŋ i bi naa siniŋ, i ye kodoo naati naŋ ɲoo la. I ye a moyi ŋa miŋ fo? I ye a moyi ŋa miŋ fo? Ok. Mami, muŋ tuma le i bi naa n kama? Haa, n bi naa i kama la le janniŋ siniŋ. I ye a moyi ŋa miŋ fo? Bye. Love you. Bye. Taa, n ka finti le. Salaamu aleykum. Ali la somandaa be ɲaadii? Ali saama ɲaadii, daa saamoo le duŋ? Konko. Nancy. I be a kaŋ? That's fine. Sii muna fo. So daa saamoo duŋ, so i ye a maa? N maŋ a maa foloo. I maŋ daa saama? Ok, wo taa baŋ ŋa naa daa saamoo ke. Moo kana wo, n ŋa kuu le. Ah, ok. Wo beteyaata. Moo maŋ i ɲininkaa jaŋ? No, moo maŋ n ɲininkaa foloo de. Ok. Moo le ye i call? No, ɲiŋ nte ka customer doo soto le noo. Ah, ok. Moo maŋ i call foloo. Ok, wo beteyaata wo to. N na friend a maŋ naa jaŋ? Ah, a maŋ naa foloo de, maybe i ye ɲiŋ naa miŋ ka saayiŋ naa miŋ saayiŋ saayiŋ. Wo a ka tu kante fii ne, bari n be naa fili jee rek. Ok. Ate le be call. Sila Konko. Hello. Bibiga. I ye muŋ ne fo? Nte i ka tu kante fii le rek. Nte ka wo le fo niŋ i pareeta muŋ ke. I ka naa. Ok, n be batu la yaa. Bambaŋ na. All right, thank you. Ye, i la siiraŋo kusi n na, ŋa naa kacaa damandi. Kacaariŋ ne soto. Ate a buka, a be tu fo noo la le. Yeah. Yeah, it's okay. Ok, ŋa a korosi ɲaamiŋ, ntelu moo fuloo jaŋ taa, jaŋ kaari noo la, because saayiŋ teŋ ŋa jaŋ lafaa ɲaamiŋ teŋ suuloo, dookuwo be siyaariŋ. N naata ka cebeeriŋ fula le call puru ka a explain i ye. But i si a ke noo le, anduŋ i ye a fo le ko i be a dookuwo ɲiŋ ke la. I ye a understand? Anduŋ i ye a loŋ nte be daamiŋ teŋ, nte mu family tiyo le ti. I ye a understand? Bari n ŋa a je ko nte dammaa te ɲiŋ ke noo la aniŋ i ti. Anduŋ jaŋ ne nte la baluu dulaa ti. So fo ŋa moolu naati naŋ minnu ye a loŋ ko n bee be dookuwo ke noo la. I si a je nte fanaŋ siniŋ saŋ n si feŋ soto noo miŋ ye a loŋ ko a si n bee nafaa noo. I ye a fahaamu? So n naata n lafita ka a buɲaa to tandi i la. Kaatu i ye a loŋ nte dammaa niŋ ite, ntolu dammaa te jaŋ samba noo. So wo le ye a tinna n ŋa i call. Ok. Anduŋ ɲiŋ dookuwo duŋ moo loo la. Kabiriŋ ŋa a kata fo n taata karambuŋo to kaymoo, n lafita le siniŋ saŋ n fanaŋ ye ke feŋ ti. I ye a fahaamu? So n ŋa a korosi ɲaamiŋ, saayiŋ wo ke ɲiŋ kaŋ. Niŋ i naata naŋ ŋa a loŋ, ŋa a muta i fee wo ɲaama. Ok, sorry. N ŋa naa mobile le. N ŋa a moyi ɲiŋ mu customer le ti. Hello. Yaa, i be ɲaadii? I ye muŋ ne fo, i be fine de? Ah, i jiita junction o to le, haa? Ɲiŋ to, marché junction o to, ok. Saayiŋ tiliŋ naŋ rek, marché la first junction o to de, i be salon o je la jee, Aisa Beauty Salon, i be jee je la. Haa, hani dindiŋo niŋ i ye a ɲininkaa rek, i be jee direct. Niŋ n ka taa karambuŋo junction o. Haa. Haa, karambuŋo junction o to, ok, i ye a fo i faŋo ye jee le. Ok, thank you. A baraka. Ok. Wo le feŋo ka n call teŋ de, ko i ka naa. Ok. Saayiŋ n lafita le niŋ i naata naŋ sii, i ye a muta i fee. Because a keta ɲaa wo ɲaa i ye tara jaŋ ne, bari i fanaŋ naata ɲinindiroo la. Ŋa a muta i fee ko i naata dookuwo la, ŋa i daani, i kana kamfaa moo kamma, i ye daani i entertain. Komi ŋa i loŋ ɲaamiŋ ko de. Ok. Komi ŋa a fo i ye ɲaamiŋ rek, ŋa wakiili ŋa a ke wo ɲaamiŋ. I loŋ ne i si a ke noo le. Nancy kay. Yeah, it's a girl control, right? Ok, Nancy. Ɲiŋ ne be feŋ ka wo fanaŋ explain i ye. N ɲanta ka customer soto jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko i lafita make-up o la le. Bari niŋ i naata naŋ, n lafita le i ye doo attempt. Moo be lafi la kunda daa. Ok. Doo bi jee a fanaŋ ko next. Bari n maŋ a fo i bi naa saayiŋ saayiŋ ne la baŋ. Bari kunna daa la, a lafita le i ye wo tara, i ye wo kumoo dadaa a faŋ ye. Komi ŋa i laa ɲaamiŋ rek. Ok. I ye a faamu? Ok. Bari i ko i maŋ daa saama, niŋ i ye daa saama la. No, n kono maŋ kii de. Ok, ok. Koŋ-koŋ. Salaamu aleykum. Jumaa le be jaŋ? Yoo, i ye a loŋ ntolu ɲiŋ sambutoo niŋ wo siti. A woroŋo ka koleyaa le, n ko a woroŋo ka koleyaa le. Bari ŋa a bondi. N be kooliriŋ ne. Naam, i be ɲaadii? Nancy Sirama diyaara. Nancy, ŋa a fo i ye ɲaamiŋ, wo doo faranti ɲaama. Sister, i be ɲaadii? I be ɲaadii? Naata ɲanta naa la le, i la moo ɲiŋ fulaɲaŋo kono, n ka naa, bari n maŋ a je foloo. Yeah. So, ŋa a loŋ niŋ a naata rek, n si kacaa start kodi. Okay. That's fine. Koŋ-koŋ, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. A be ɲaadii? N be jaŋ ne. N ka Aisha le ɲininkaa. Haa, a fele n te, a naata. Ok, nte le ŋa i call nuŋ. Tooɲaa le kay. I be fine de. N be fine de. Dookuwo be ɲaadii? Naata, right? Exactly. Wo la nte be i kumandi kaŋ batayi le ma. Nancy, ɲiŋ maakoyi Sirama le, a ye sii. Yeah. Naata, i be ɲaadii? Wallaahi, ali la jankee kuuta le de. I ye a je le. Wallaahi, a lookuuta baake le. Ok. Wala moolu be suulariŋ dookuu la. Tooɲaa loŋ kay. Ok, ala baraka baake. Wo maŋ ke feŋ ti. Nancy, ŋa Fatou Faye introduce i ye la. Saayiŋ ɲiŋ ne wo, a ko a too mu Naata. Ŋa ɲiŋ ne la kumoo fo i ye kabiriŋ. Saa, ali be ɲaadii? N be jaŋ. Ali be fine ne? Alhamdulillah. Ok. Nte le ye ali call nuŋ doo, ko n lafita nuŋ dookuwo la le. Tooɲaa. Yeah. Because n na jaŋ, nte niŋ ɲiŋ dammaa le be jaŋ dookuwo la. Anduŋ palaasoo be ɲaamiŋ, every time moolu ka naa le, bari n maŋ buyi jaŋ, moo fuloo dammaa. N buka a samba noo. Doolu bi jee i ka naa le, i buka i make up noo, i ka seyi. So n be suulariŋ dookuulaa doolu la le. Wo le ye a tinna ŋa ali call, ŋa ali inform dookuu kuwo ɲiŋ na. Ok. Bari Nancy, n be a loŋ na le i ye bundaa taki n ɲe, because maafaŋo be siyaariŋ ne. Niŋ diyaalu buka ɲoŋ. Ok. Saayiŋ komi n be wo ɲaama jaŋ felenteŋ, n ka tu busy ne, somondaa muumee n ka dookuwo ke le, fo nte faŋo n buka relax noo. Saayiŋ n naata a fo n be naa ali call. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko atelu be ɲaamiŋ, ali si a ke noo le, atelu bee mu youthsoo le ti. Dookuu be dookuu to, ali si a ke noo le. Baawo n be duniyaa le kono, moo maŋ i labaŋ ɲaa loŋ. Exactly. Bari i ye daa wo daa niŋ soto ka a muta noo jee, i ye a feefee damandi damandi. I si a soto noo le. Moo maŋ i labaŋ dulaa loŋ. It's possible, n si naa jooroo ke miŋ ye a loŋ ko n faŋo maŋ a loŋ, bari ali si a hakkoo boyindi n ɲe because jaŋ bee be feefeeroo le la. So, anduŋ moo bee mu family tiyo le ti. So, n si a fo ali ye ko ali ye a hakkoo boyindi n ɲe, niŋ ŋa sara le dii ali la miŋ ye a loŋ ko ali maŋ feŋ ke. A maŋ siyaa, bari ali si a hakkoo boyindi n ɲe, ŋa a muta ɲoo fee, ŋa a loŋ ko n bee be a feefee kaŋ. Exactly. Yeah. Ok, n naata. I ko i ye experience soto ɲiŋ dookuwo la karoo la, dookuwo i ye a experience ɲaadii le? Exactly, ɲiŋ dookuwo, salon dookuwo, ate ŋa a faham baake le because n taata a karaŋ buŋo to le. Ŋa a karaŋ ne dookuwolu miŋ be ko installation, makeup, you know, nails, aniŋ how to call it, to fix this thing, how to call it, eyelashes. Okay. Well, I'm professional, like, when it comes to those areas, I can say. Okay. N lafita wo dookuulaalu la. Exactly. I ye a fo ɲaamiŋ, niŋ a be wo ɲaama, I'm interested on it. Yeah, thank you. All right. Yeah. Ite kay i be kuliŋ ne. Okay, Fatou Faye. Ite wo kay moom, i ye a loŋ Bobo le nte niŋ ite, Bobo le la kumoo explain n ɲe. So, n ŋa a je ko, n ŋa a feel like I need to employ people. So, i niŋ Bobo ye ɲoo loŋ ɲaadii le? I mu Bobo ti? Bobo mu n na cousin le. I la cousin? N na cousin brother le. Okay. So, experience i ye wo soto noo ɲaadii le ɲiŋ dookuwo kono, experience ɲaadii le soto? N maŋ experience soto, kaatu n maŋ taa school, n maŋ makeup karaŋ, n maŋ feŋ karaŋ, fanaa deberoo. Suwo kono deberoo. Bari n ko i ye deberoo noo. Haa, deberoo. Ke n be suula deberilaa la, because i ye a loŋ ne nte niŋ Nancy bee ka make-upolu niŋ kuŋ dadaa niŋ kuu doolu ke le. Bari deberoo ntolu buka wo duŋ n na kuwolu kono. Okay, saayiŋ niŋ deberoo la part naata, n si wo dii noo ite la, ite ye deberoo ke. So nte niŋ Naaka niŋ Nancy, ntolu si make-upolu niŋ kuŋ dadaalu ke noo. I ye a understand? But please, ŋa ali muumee daani, ŋa haka daani ɲoo ye, after niŋ customer fanaŋ naata, ŋa try ŋa i entertain nice. Exactly. Moo be smiling face dii customer. Problem te wo la, problem te wo la. Because i ye a loŋ public place wo le. So, moo ɲanta ka naa dookuulaa customer advert, neexal la. Exactly. Yeah. Ŋa hakoo dii ɲoo la rek. That's all. Mbe jaŋ. Komi n na diyaamoo maŋ siyaa, bii n kaŋo be faariŋ baake le. Bari a kana wori, n be a try la n na diyaamu. Okay. Yeah, komi ŋa ali welcome daal. Komi jaŋ mu dookuu dulaa ti. M bee le be, komi m bee le denta jaŋ, i ye a understand. I naata bii, i meeta jaŋ, comme ça, fo niŋ a tara m be dookuwo dulaa miŋ to, m bee le kaaɲanta jee le, niŋ a maŋ ke, komi m be boss miŋ, ŋa miŋ tara jee daal. M be ye a respect daal, ŋa ɲaa dii a la. Niŋ customer naata n ka i entertain, ŋa ɲaa dii i ye fii, n kana i ɲaa kuyaa, a naata komi moo naata naa i maaɲaa siyaa, n kana kaŋ faa. Parce que moo jamaa le ka beŋ saloonoo to. Doolu si naa noo, i maŋ ke moo ti jinoolu loŋ. Bari comme i ka i juubee le i be ɲaamiŋ. Anyway, comme n si a fo ali ye ko, ite ko i maŋ kuwolu faham baake. Ite kana worry, comme niŋ i be deberoo la, comme a maarii kuŋo jaka-jakata baake, i maarii be a control la ɲaamiŋ. I si a fo a ye doroŋ, i si straight noo niŋ a ko hani. I si olive oil ke a ye noo jee le, a ye fooyaa. After i ye a santi, i ye ɲiŋ taa i si a bula kuŋo to. I ka meesoo santi a la, bari i si moo fanaŋ kuŋo santi noo a la. Niŋ i lafita fanaŋ i ye a kuŋo flat, a ye i si wo fanaŋ bee ke noo a la. Comme wo le ɲiŋ doo ti. Niŋ i be moo kuŋo install kaŋ, niŋ i ye kolee ke jee already, i lafita ka a kol, comme i pareeta, i si a ɲiŋ naŋ kol, i si a kol noo ɲiŋ na. Ɲiŋ doo le dryer. You understand? Bari i be ɲaa tiliŋ na, comme i ye kuwolu faham. Comme niŋ i ye kolee ke jee already, i lafita a ye jaa. I be ɲiŋ ne taa la, i ye a mala. I ye a block, i ye a ke jee. Okay. Koli ɲiŋ doo le, mesema. Comme ɲiŋ doo le baby hair ti. Baby hair comme niŋ i be a try comme pour ka a daa. Niŋ a jaata baake, i ye a straight ɲiŋ ne foloo fee naa ko. Okay. Okay, n si a fo ali ye. Ɲiŋ doo le baby hair ti. Zelo ɲiŋ. I ye a mousse fanaŋ ti ɲiŋ na wo ti. Nte ŋa wo labandindi la. No, kana wari, mbe i ka ɲiŋ install miŋ fo, nte faŋo maŋ a ke ɲaama. Niŋ 1 week rek, i buloo be koyi la. Wo te diyaa ɲiŋ, n ka wo te diyaa ɲiŋ, niŋ wo no. Bala fanaŋ ko no ɲaama. Sali, a understand ne ko de. Okay. Ali naa si dookuwo ke noo le, n fanaŋ be tara kaŋ ali fee jaŋ. Okay, no problem. Yeah. Customer doolu faŋo ɲanta naa la le. So niŋ i naata ali ye a tara ali ye i yaa. Okay, no problem. Okay. Free your mind. Moo bee ye mind free le. Okay. Jawo kay, mbe m baa kiliŋ faa kiliŋ. Tooɲaa. Aisha la saloŋo. Hey, hey, ka be wo kalano.